Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima ken agtal na kayon. Tayrogi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti balasang ana uyaw ken naranggas. Adda idi balasang ana pintas ubing. Kat agayat launay iti may sa abaro akalugaran na. Kat gaputa na pintas daytoy, uyawen na dagiti pada na ababalasang. Kas iti may sa nga aldaw, kat... Hoy, laad! Siyak man ti umo na ako maod di tabalon. Ha? Sige. Sika nga rudan ti umo na. Kasta! Ay, una yan day taagong mo, Petra. Naimbag man, tamakaangis ka pa'y. Ha? Ngamin, sobra mat aflat day taagong mo. Akasla pinilidan ti pison. Aguyaw ka manan. Pudnumat! Mala, magpaigid ka ditan. Kasyak ti umuna sumakdo. Dadagiti na pintas akas kanya. Na kami ti maipangpangruna iti anyaman abanag. Anya? Wala nang. Mabainak pa yan. Tadadagiti nakangag kadagiti imbagbagana. Napintas ka, anak ko. Iso adi mo italtalak dayjay Alidia. Saan mo't akasla napilidan day taagong mau, anak ko? Adamot basitirad na. Wenmat nanang. Angam sa bagay. Natirtirad ngamin ti agong ni Lydia. Ngam iti siya. Ay, wan. Iso ana uyaw. Ta syempre, iso ti kapintasan dito'y purok tayaw. Pudno day tananang. Awan ti makaartap iti kinapintas na. Angam, sayang. Tanagalas ti ugali na. Managuyaw. Naimbaga rabi im, Lydia. Sapay ko matasana ka makasingakan ka. Saan, Edwin? Kinapudno na. Ur-urayak day ti akan ito. Ha? Kat maragsa ka na. Gaputan na uray kumatlaangan ti sa sarungkar mo. Agyaman ak no kasta. Anya ti kayat mo nga inuman? Tsaa, kape, unuan niya. Tsaalangan. O sige, mabiit na ang tayalaan ka. No kasta, sinarong karam ni Lydia iti rabi eh. Wen, At kahit inarmaon. Jack may bagatirignak, donato. Nay, apay ngay. Mabay na ka mga hibkas. Ngamin, damo pa ilang nga sinarong karak. Kasta? Sa bagay narigatayin. Amangan no di nakakursunada nga agaram kan kuana, ket papainan na kapay. Wen nga rod. Sapay kasta ti madamdamag ko. Ani Lydia ket managuyaw. Kan naalas ka no to ugali na. Apay, di ka mamatay. Saan ko apat yan? Ngamin, nasayat mo timpakita na kanyak iti sinarong karak. Ay, amangan naggustukan ka. Ha? Hala, umay ka Edwin. Intakit diag langoy. Adan init iti banda apaglangoyan ta. Mayat, saanen an alamin. O sige, intang nga rudan. Nataarji may sa alalaki. Nagmayat ti pamagina. Maayayo kamang buybuyakan kwa nang aglanglangoy. Agtugawak latta dito'y na nga to abato. Tabuyaak dagiti dua ababarong aglanglangoy. Nadalos ti karayan. Iso anagmayat ti panaglangoy da. Kita Edwin. Nagdakkel day ta kulibangbang nga agtaytayab. Itay pa'y nga agtaytayab iti asidig ta. Wow. Nagpintasan day ta ako libangbang?
Day tajay kunada ang mariposa. Ha? Wen Edwin, mariposa day ta ako libangbang. Nagpintas, Donato. Nakapimpintas ako libangbang. Mariposa ako libangbang. Apay, di ka umadayo. Apay, saan ka di amabutan kada kami? Di ka agamak nga amangan no tiliwunda ka pagay ayaman? Si kakit di man. Kaslakit din makawat day ta ko libangbang. Takasarsaritan mutan. Adtoy, Edwin, ikan ka itinaimas akan kanan. Idisok dito lamisaan nyo, ha? Agyamanak, Lydia. Orayan ka ije balay inton rabi, ha? O sige, umayak to. Asidaga kundi ta istor nila na bilen. Gumatangak iti sabon. Tain na aglaba iti karayan. Petra, Ni Edwin day ta sumarsaruno kanyak. sa di na ti papanam? Di ta istor ni Nana bilen. O sige, agkuyog ta nga rodan. Tainakmat gumatang ita sukar. O sige. Hoy! Petra alaad! Ha? Nagturad matan ti pakinakam mo, Petra? Ne, anya ka di tinaramid ko. Awan karbangam amakikuyog kin Edwin. Gaputalaad ka! Siyak laang ti adda karbangan na kankwana. Ni, Lydia, apay akas namat ti bagbagam ka ni Petra. Gaputa ag-agawan na kan kanyak. Anya? Kunakon kat nga umay ka ita, Edwin. Isa malagsa ka nak. Adain sa ganak apag sangwanta. Saanin, Lydia? Isong imayak, tomay ka kasarita. Gaputa saan ang nasaya ti panagsasawam ka ni Petra. Amom, Lydia, nasingpot abalasang ni Petra. Iso asa narumbang nga pinagsasawam iti kasjay. Awan bibiyang ko kankwana, Edwin. Tikas kankwana alaad. Katrumbang laang akanayon ama pabainan. Oh. Sige. Agpakadak nga rodan. Naimbag arabiim, Lydia. Apay nga agpakada ka na dagos. Hindi ka pa'y agawid, Edwin. Agpatpatang tapay. Nasken naglaba kita. Naurnong matandikawas ko. Agmay-may sa kita dito'y karayan na. Awan tagdigdigos ka naglablaba. Dito'y aklatan naglaba. Tanapig samot lati danong dito'y ayan ko. Ni, adamanin ti ko libangbang a mariposa. Pagayat na siguro tagtayab-tayab dito'y karayan. Ay, irugikit din taglaba. Adda babae, iti tuktok ti bato. Iti pagtaytayaban ti kulibangbang itay. Ti Magda. Nagpintasan. Ading! Agannad ka! Ang mga numatnag ka dita! Nalpas ako na naglaba. Ngam adda pa'y lang ti babae, iti tuktok ti bato. Enak man kit di makama mo. Kasla na singpat mat. Isong awan ti rumbang apagbainak. Siyak ni Edwin. Adi nga napintas. Sika, anya tinagan mo? Mariposa. Ha? Mariposa? When? Naragsaka ka makamamukan ka, Mariposa. Nakapimpintas ka. Ken italang nga makita ka. Tagaano ka kadi, ading? Adayo ti lubong ko. Ha? May saak nga engkantada. Engkantada? Engkantada dagiti kulibangbang. Anya? Kaya't mo asawan?
Si katay agtay-tayab itay a mariposa? Siyak, Anya? No kasta. sa anak amang dangran iti pada ka parswa. No digat kayat ko ti makipagayam kan ka. Agyamanak no kasta. Agyamanak no kayat nakapagayam. Engkantada mariposa. Anya? Pudno ka diti imbagam to nato? Wen Lydia, kaslada kasinsin narak na ije karayan. Takanayon mo na mapanijay. Kasta gaya man. Asino nga iti kasinsin-narak ni Edwin Ijay? Di na matibaga. Kasta gaya man. Iso ano kayat mo makita? Mapan kay ije karayan. Gaputa sigurado nga adda ita ijay. Mapanak Ijay, itamat lang. Isumat lagayang adina kun pagan ano ni Edwin. Tapod no nga adda kasing sinarak na dito'y karayan. Ha! Asitdak ida. Kat pagsasawak day ta babae. Nakapuraw pa iti kawas na. Sakit at idog ti buok na. Mga laak iti bato. Tabatuat day ta a babae. Edwin, agyamanak ta kayat nakapagayam. No kayat mo, ipashare ka ijay lubong mi. Kat di kagdanag, isabli ka matlaang dito lugar yung. Pagyamanak. No kayat nakaipasyar ije lugar yo. Engkantada mariposa. Nagmayaten ti panagsarsari tayo ditoy? Lydia, At dagayam agin pipintas dito'y a babae, Edwin, nga iso ti kasinsin-narak mo? Lydia. Daytoy ti parakan ka babae. Isan! Di ba ko mo mariposa? Lydia! Isandang mo na ita! Ikaklaang iti pagnakman na. Nagbalbaliw, may katutimpataw ko kanikwana adusa. Engkantada mariposa. Ala, umay kan Edwin. Agpasyar ta iti lubong mi ako libangbang. Napindas ijay, ammo ka magustuhan. Agtalagkakin ka. Gayam ko nga engkantada. Ikarit nga isubli ka dito lubong niya. Intan! Dayjay ti ganapan dayjay a babae. Inagaw nan ti lalaki ngay ayatag. Pinanawak latan iday ti karayan. Tar-arakupan matan ni Edwin J. babae. Gapo iti panang barsak ko kanikwana. Hey! Masabat ka man Lydia. Nagapam? Napan ka ka di ije karayan? Kasano? Kat! Pudno! Timbagang! Adda! Kasinsinnarak! Na! Ababae! Ijay! Karayan! Lydia! Anya ti mapaspasamak ka? Sige! Innakon! Ta! Masursurunak! Ha? Apay akas jay ti panagsauna. Ay! Mabit lang Lydia! Dinak! Kasarsarita! Ha? Napudot! Diulog! Kas jay talaga ti panagsauna? Kas lakal ding agim imak. Ay! Apa yan? Anya tinapasamak nan? Apay akas tamot ti panagsaom, Lydia anak kau. Kasla kamot kalding nga agam emak. Anya! Ay sos, adda din ang ram anak kau. Isu akas ta. Apay, naggapwam aya. Ijay! Karayan! Ha, ay agsubli ka ijay, taagpakawan ka. Adda na dang ram, Lydia. Nagsubli ni Lydia ijay karayan. Ngam saan nan anaabutan pa'y da inkantada mariposa ken Edwin. Katgapo tamabain ni Lydia itinagbanagan na
agpopopoklatan ijay balayda. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nagsublin iti normal ti panagsauna. Gapo ta si pupuson ti panagbalbaliw na. Kat ita, nasingpetan ni Lydia, kan saanen nga uyaw kan agdangran. Kat da Edwin kan Mariposa, nagtalinaed ti panagpagayam da. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Virgie Baclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.